zoux faix, mienh ganh zoux faix, daux gaux lorz yie. Yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung loh. Aengx baaux nzunc oc. Se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie Gorngv yie mbuo dongh haaix dauh sienx meih wuov, yie mbuo yaac muangx waac. Yie mbuo gengh oix zuqc nyiemc yie mbuo ganh nyei zuiz. Yie mbuo gengh oix zuqc huin nqaang nzuonx yie mbuo maiv longc dongh naaiv deix zuiz nyei. Yie mbuo huin mingh lorz meih, yie mbuo daux gaux, meih yaac yiem ziangh gu'nguaaic lungh mangc njiec daaih. Meih oix bun nyungc-nyungc longx nyei bun yie mbuo, lorz meih oix zorc yie mbuo duqv longx nzengc daaih. Zaangc Diex, dor-ziec meih oc. Ih ndorm yie mbuo nziouv nyei mv baac yie mbuo oix muangx meih nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo gengh a'hneiv haic muangx meih nyei waac. Tov meih Ziouv Tin-Hungh, Singx Lingh caux yie mbuo yiem, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, laaix bun fin-saeng wuov dauh dorh yie mbuo wuov, ninh yaac gengh haih dorh duqv yie mbuo bieqc hnyouv. Laaix nor yie mbuo yietc zungv yie mbuo gengh a'hneiv zipv meih nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo hnamv meih, yie mbuo oix hoqc hiuv hnamv jienv meih, camv jienv faaux. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic se ขอเรียนเชิญ dorh gungv saah? Aav dauh aac. Baengh orn ndorm, mbuo buatc yie zanc-zanc nanv naaiv faaux daaih, yie mv zeiz bingx jienv naaiv nyienz Facebook oc, yie mv zongc chat haaix nyungc lorz haaix dauh. Yie daaih mangc ziangh hoc. Nyei biauv naaic yietc nyungc dongh maiv nyaanh mv baac zuqc maaih se biauv. Yiem wuov gen yaac maaih, yiem wuov ting yaac maaih, zouv lai-hnaangx dorngx yaac maaih, ga'nyiec zueiz nziaaux dorngx yaac maaih. Weic zuqc yie oix zanc-zanc mangc. Da'yietv biauv, da'nyeic ปฏิทิน mbuo gorngv liqc wuov oix zuqc maaih. Yie haaix zanc mbuox nyei maah, meih maah gunv siou jienv. Zinh ndaangc nyei ong-buoc yiem nyei ziangh hoc, hnyangx-hnyangx yie nzuonx korng-laan mingh nor, ninh mbuo maaih mbu'ziex kuaaiv yie zorqv daaih nzengc, naetv buangv nyei biauv nzengc. Zueiz jienv jatv buoz dorngx yaac mangc ih hnoi haaix nyungc hnoi liuz mbu'ziex norm ziangh hoc mbuo haih zoux gong oc. Mv zeiz nor haaix jangx m'zing maengh nyei nor. Ziangh hoc jienv weic zuqc ziangh hoc ninh jiex jienv mingh liuz aeqv, ih ndorm yie ganh oix zuqc donv mbuox yie ganh gorngv waac donx deix. Weic zuqc yie haiz maaih camv nyungc oix gorngv nor, yie yietv huaang daaih nor, yie gorngv waac zanc-zanc hnangv ciouv gorx beqv gorx, mbuo mv duqv gamh nziex yie oc. Weic zuqc yie mv gaanv mingh, yie zuqc zoux mv hingh longc qaqv lengh kuangh nyei, mbuo hiuv nyei haah. Yie nyanc hnaangx yaac beqv, nyanc gorx hnaangx naaic ziangh ndunh nyei nqaengx jienv naaiv jaang gutc mv njiec mun gorx naaiv jangx zuqc. Ih zanc mbuo mv lunc aqv. Zinh ndaangc nor mienh hiuv hnaangx zueiz jienv taux don yie nyanc ziangx hnaangx mi'aqv. Gorngv waac siepv gorngv naaic mbietc louc jienv mingh, yie yaac mv dingh gorngv jienv mingh. Mv baac ih hnoi yie oix zuqc manc-manc gorngv donx deix weic zuqc benx nqa'haav laai wuov hnoi. Zeiz nyei fai? Mbuo daaih yiem aav lamh buangv ih hnoi oc, yietc aanx, a'hnoi yietc hnoi, ih hnoi aengx yietc aanx. Nqa'haav laai wuov donx hnaangx dongh yie oix bun mbuo caux jienv mbuo hoqc nyei jauv. gorngv taux daux gaux nyei jauv. Hnangv naaic nor, aav dangh yie tov wuov tengx yie doqc Ging-Sou nyei mienh tengx yie doqc Ging-Sou bun mbuo ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daux gaux. Meih mv maaih sou nor maah? Lugaa Sou 23 zaang 32 yiemc oc. Mingh lorz 43. Ninh mbuo aengx dorh i dauh zuiz-mienh mingh caux Yesu yietc jauv daix. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx, zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, aengx ding wuov deix i dauh zuiz-mienh yiem Yesu nyei ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Yesu gorngv, Aa Die aah! Tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac zorqv Yesu nyei lui-houx daaih ndouv mangc weic bun nqoi. Zuangx mienh souv jienv wuov mangc, mv baac zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh jatv ninh. Ninh mbuo gorngv, Ninh njoux duqv mienh. Se gorngv ninh dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei Giduc, bun ninh njoux ninh ganh maah! Baeng yaac fih hnangv nyei huotv Yesu, aengx mingh fatv deix zorqv a'ngunc diuv diuc sui cunv bun ninh, yaac gorngv, Se gorngv meih za'gengh Yiutai Mienh nyei hungh nor, njoux meih ganh maah! Yiem Yesu gu'nguaaic fiev jienv naaiv deix waac, Naaiv dauh se Yiutai Mienh nyei hungh. Caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh zuiz-mienh, maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih zuqc ding zuiz daic, weic mbuo se horpc nyei puix duqv mbuo zoux nyei. Mv baac naaiv dauh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie oc. Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Aamen. Mbuo daux gaux. Ziouv, yie mbuo ceng meih. Yie mbuo dor ziec Ziouv weic ih ndorm yie mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi. Laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo nyei wuic daaih taux nqa'haav laai, bun yie mbuo nyei maengc corc ziangh jienv. Tov meih koi yie mbuo nyei m'zing, tov Singx Lingh dorh yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo buatc meih nyei zien waac, bun yie mbuo buatc haaix nyungc se longc jienv jiex yiem Ging-Sou, bun yie mbuo mv dungx piatv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zorqv norm ziangh hoc jiu bun meih dorh yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jaa-ndaangc oix gorngv, mbuo coqv mi'aqv. Nuqv nziang-ndaix mi'aqv haah? Yie mbuo gorngv nziang-ndaix, weic zuqc nziang-ndaix ninh hnangv nzangv nor, mv baac ninh haih ndaix nyei. Mv baac maaih deix heuc cie-ndaix, weic zuqc ninh maaih cie-yienh nyei, mv baac ninh haih ndaix nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv dorngc orqc, haaix dauh gorngv horpc nyei. Naaiv se mbuo nyei waac. Gorngv cie-ndaix yaac bieqc hnyouv, nziang-ndaix yaac bieqc hnyouv. Laengz zingh mv dauh mv zeiz Iu-Mienh caux mbuo mienh Iu-Mienh zoux gong longx haic oc. Janx ญี่ปุ่น daanh mienh oc, Iu-Mienh sieqv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv i nzunc i hnoi mi'aqv. Daauh hnoi yie gorngv taux haaix nyungc jauv mbuo jangx duqv nyei aqv. Hnoi ndorm, Faa^li^si Mienh caux siou nzou-zinh mienh. Faa^li^si Mienh benx zoux hlo nyei mienh, maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, maaih wuonh zaang duqv hoqc sou nzaangc hlo nanv leiz nyei mienh. Siou nzou-zinh mienh dongh wuov mienh haaix dauh yaac mangc piex, mv a'hneiv ninh. Ninh daux gaux ziangh hoc ninh mv duqv daaih yiem naaiv, ninh mv duqv yiem naaiv, ninh yiem wuov huaav ga'nyiec go nyei daux gaux. Mv baac taux nqa'haav laai mbuo buatc gorngv Tin-Hungh bun ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Horpc hnyouv se bun cing gorngv ninh benx duqv njoux nyei mienh weic zuqc ninh daux gaux nyei waac. Ninh hiuv duqv gorngv ninh benx zuiz-mienh. Liuz aeqv, cuotv liuz Tin-Hungh korv-lienh guangc ninh zuiz, mv maaih haaix dauh guangc duqv ninh nyei zuiz. Ninh daux gaux nyei waac, naaiv se benx kuv mienh daux gaux nyei waac caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Apc^laa^ham sienx nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Lomaa Sou gorngv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh se duqv njoux nyei mienh. Liuz a'hmuangx mbuo gorngv nyei se, mbuo mv zuqc dau yie diuv lorqc, mbuo yiem hnyouv dau, mbuo mbuo nyei doic duqv. A'hmuangx mbuo gorngv taux haaix nyungc? Maaih deix njormh gauh la'kuqv mi'aqv oc. Hnoi mbuo gorngv taux Yo^han zunh doz nyei waac. mbuo mienh dauh dauh mienh benx zuiz-mienh, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Liuz mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo nyei maengc oix zuqc hinc cuotv daaih bun mienh buatc. Se gorngv yie gorngv yie benx ndo waac ga'maeqc mv baac yie mv nyiex ga'maeqc dorngc, yie mingh ziangh nqimh biouv, zeiz nyei? Mv zeiz. Mbuo zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv. Se gorngv yie gorngv yie maaih Yesu yiem nyei maengc, yie nyei maengc hinc cuotv daaih oix zuqc bun mienh buatc gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Sienx nyei mienh mv baac mv dauh dauh hiuv. Ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc gauh hec jiex dongh wuov bun ninh mbuo mingh mangc Ging-Sou. Ging-Sou ninh meih mangc liuz liemh zeih meih mv bieqc hnyouv, oix zuqc maaih mienh porv. Hnangv naaic mbuo nyei maengc se benx nzaangc, benx Ging-Sou, benx njang, benx nzauv, mienh yietv mangc se duqv cuotv mueiz zieqv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh. Naaiv a'hmuangx mbuo gorngv nyei orqc, zeiz nyei hnangv. Liuz maaih biei dauh auv, zeiz nyei fai? Mbuo dauh dauh mienh maaih naaiv deix biei laanh mienh. Mbuo bungx lorz mbuo mv jangx taux nyei se dongh waac jienv jiex nyei dorngx, mv baac dongh deix naaic ninh gan jienv mbuo mingh aqv. Ih ndorm oix gorngv taux ndau waac, meih oix daux gaux weic haih setv mienh fai haih nzangc mienh oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux Yesu aav lamh daic nyei ziangh hoc, ninh zuqc mienh dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou gorngv maaih i dauh zuiz-mienh caux jienv Yesu yietc njiec zuqc ding. Mv norm ziangh hoc naaic ndau waac, da'faanh haaix dauh zoux dorngc haaix nyungc zuiz yaac baac ninh mbuo dorh mingh ding. Hnangv mbuo ih jaax hnoi nor, se gorngv yietv dorngc mbuo zorqv mingh wuonx loh. Naaiv se ninh mbuo hiuv nyei, Lomaa mienh hiuv nyei ninh mbuo nyei leiz. Liuz nor, mbuo mangc gaax Yesu daux gaux nyei weic nyei mienh benx haaix guanh mienh. Mbuo mangc naaiv maaih yietc zungv maaih biaa guanh mienh. Mbuo muangx jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh liuz mbuo zaah jienv mingh, weic zuqc mbuo daux gaux naaic mbuo ginv jienv daux gaux. Maaih deix mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo ginv dongh mbuo hnamv nyei mienh tengx daux gaux, caux jienv mbuo yiem zeih yietv buangh zuqc hnyouv haiv sic mbuo daux gaux. Mv baac mbuo mangc gaax Yesu daux gaux nyei ziangh hoc se aav lamh daic nyei ziangh hoc. Mbuo mangc jiex Janx-Kaeqv nangx nyei orqc, Janx-Kaeqv nyei zoux nyei sic, ih ndau ninh mbuo bungx cuotv ndau waac TV wuov. Se gorngv ninh zuqc win-wangv mborqv ninh aav lamh daic, ninh gorngv hiuv nzopv ga'sie, nziaamv ganh nzuih baengx cuotv, hnangv nqorngv nziaamv ganh nzuih baengx cuotv, Janx-Kaeqv aav lamh daic nor, อย่าลืมแก้แค้นให้พ่อด้วยลูก. 10 hnyangx jiex mingh jaauv win yaac mv zaih. Naaiv ninh mbuo njaaux mbuo zeiz nyei fai? Mbuo aav lamh daic nor, siou-sieqv yiem haaix mbuo heuc ninh mbuo wetv cuotv daaih, liuz bun nqoi, bun nqoi, bun nqoi. Aav lamh daic, zinh ndaangc haaix dauh zoux doqc meih wuov jangx jienv oc. Mbuo gox naaiv, zinh ndaangc meih faix nyei ziangh hoc, mv dauh hnangv mangc meih mv jiex, mv dauh haaix zanc liemh meih, mv dauh jiex jauv naaiv nzuei, kamx-bui bun meih wuov dauh, meih jangx jienv oc. Mbuo mienh njaaux mienh nipc win, jaauv siou. Mienh yietv zoux liuz yie naaiv, yie muangx gaax haaix zanc yie duqv qangx, yie gaanv jienv huotv ninh, gaanv jienv faan ninh naaiv mbuo mienh, weic zuqc mbuo maaih qiex jiez, weic zuqc mbuo nyei hnyouv se benx zuiz-mienh nyei hnyouv. Weic naaiv naaiv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mbenc jienv nzioux jienv nzuqc meix, nzioux laic mingh. Hnangv ndau waac i maengh nzuqc laic, da'faanh haaix dauh zoux nyungc yie yietv maaih qangx yie mbietv wuov zanc aqv. Nzuqc laic naaic gamh nziex nyei. Zinh ndaangc mbietv miev naaic se gaax maah, da'baav mienh mbietv miev naaic mv zeiz gorngv hnangv nor, hnangv nor, mbietv zaaix mbietv mbiaauc meih taux fatv naaic se mbietv meih nyei gaengh lorqc nor, mv zeiz aqv. Mbuo mienh nzioux nzuih meix laic nyei weic mbietv mienh. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv Yesu zoux nyei naaiv, ndau waac Ging-Sou gorngv yiem naaiv 32 i dauh zuiz-mienh liuz 33 mingh taux dorngx, ndau waac Nqorngv-Korqv Mbong fai Go^laa^go^taa nyei mbong, yiem wuov maaih dauh ding zaaix, maaih dauh ding mbiaauc. Liuz aeqv, Yesu daux gaux nyei waac naaic, ninh daux gaux yiem 34, ninh gorngv, Tov guangc, Aa Die aah, tov guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Liuz mbuo mangc gaax Yesu daux gaux nyei mienh maaih mbu'ziex guanh. Da'yietv guanh, zuangx mienh, yiem 35, m'zing, 35. Zuangx mienh souv jienv wuov mangc. Ninh mbuo zuqc ding nyei dorngx naaic, ninh mbuo baac baac bun meih dorngx zuangx zuqc nyei nor, domh jauv super highway yiem norm dorngx, ninh mbuo zorqv zuiz-mienh mingh ding jienv wuov mbong-aiv mbong-dorn. Zorqv meih ndiux jienv wuov, baac baac baaic meih, baac baac saeng-yietv meih. Haaix jangx dorngx zuangx bun meih daic aqv, bun mienh hiuv gorngv meih se benx laanh zuiz-mienh ndongc haaix nyei waaic, meih nyei zuiz ndongc haaix nyei hniev. Ninh hnangv nor zoux. Zuangx mienh yaac jiex jauv mangc liuz Yesu naaiv, ninh mbuo mv zeiz gorngv mangc liuz korv-lienh haic, a'hneiv haic, naaiv benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor mangc. Cuotv liuz zuangx mienh, da'nyeic guanh mbuo buatc haaix dauh? Zoux hlo nyei wuov deix Yiutai Mienh jatv ninh. Ninh mbuo gorngv, ninh njoux duqv mienh se gorngv ninh dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei Giduc, bun ninh njoux ninh ganh maah! Yiutai nyei zoux hlo mienh, maaih mengh dauh maaih hatc maaz nyei mienh, jatv doqc mv gaux aengx gorngv, se gorngv meih za'gengh benx Giduc, meih njoux meih ganh maah! Se gorngv meih sienx Yesu mienh, zuqc hnangv ga'naaiv meih nyei dungz dorn njiec daaih yaac zuqc daic. Meih sienx Yesu mienh yaac zuqc hnangv ga'naaiv meih nyei jaax-nyeiz haih ndauc jauv-mau nyei. Meih sienx Yesu mienh zuqc hnangv meih fu'jueiv haih mingh ndorpc cie. Meih sienx Yesu henv haic mv zeiz, sienx fiuv nduoix henv haic, hnoi hopv jienv Ging-Sou mbaengc la'kuotv hnangv mingh zoux leiz-baaix. Meih za'gengh benx sienx Yesu mienh nor, weic haaix diuc hnoi-hnoi meih muonz ngingh ngangv ngangv nyei? Maaih deix gorngv doqc mbuo nyei mienh naaic, dongh waac yiem mbuo nyei laangz mienh taaih nyei mienh, ninh mbuo yaac haih mangc piex mbuo. Zoux hlo nyei mienh hnangv nor gorngv liuz aengx jatv doqc ninh. Se gorngv meih za'gengh haih, se gorngv meih benx Tin-Hungh mienh, sienx fim ndongc naaic henv, sienx fim ndongc naaic hlo, meih njoux meih ganh niaa. Ninh gorngv haaix dauh jomc kouv ga'naanh, wuov dauh sienx Ziouv gauh henv. Maaih deix gorngv, meih sienx gauh Tin-Hungh mangc gaax jomc gauh daic aqv. Hnaangx zungv maiv njiec caeng loh. Sienx hnangv ga'naaiv Tin-Hungh sienx duqv ndongc naaic ngorc. Sienx deix gaux aqv. Leiz-baaix hnoi mienh mingh lorz zinh lorz nyaanh, mbuo leiz-baaix hnoi njien-youh haih mingh baaux nzung. Mbuo nzeix haic maaih nyaanh nongc nzengc nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh leiz-baaix hnoi mv zuqc nyanc? Zeiz nyei fai? Maaih mienh hnangv naaic gorngv mbuo. Mv deix zoux hlo Yiutai Mienh yaac gorngv doqc Yesu fih hnangv nyei. Ninh mbuo gorngv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo za'gengh haaix joux waac mun jiex ninh mbuo ginv wuov joux gorngv. Se gorngv mangc daaih mv nangc hniev, ninh zungv oix gorngv weic zuqc nza'heix mborqv mv zuqc, mborqv Yesu mv mun. Ninh mbuo gorngv naaic, Yesu yiem wuov diev jienv mbuo yiem jienv wuov kouv gorx mbuo ganh hnamv. I jieqv buoz zuqc ding ding jienv ndiux jienv mbuo nyei zaux aengx yiem jienv wuov naaic ziepc nzaangc jaax naaiv, mbuo i jieqv buoz faaux mingh naaic, hnangv งานฟ้า jangx benx งานยาก แล้วค่าแรงจะแพง เพราะอะไร เพราะ ninh yiem gu'nguaaic nyei. Mbuo zanc-zanc cau jienv nqorngv mangc jienv hnangv nor, a'dangh mbuo buoz laaix gorx nyuiz gorx bungx njiec haic. Yesu nyei buoz hnangv nor ziangh aanx nyei hnangv nor ndiux jienv naaic. Ndongc haaix nyei kouv, tauv qiex yaac mv benx tauv, mba'nziu oix nqorqv haic. Mv baac ga'ndiev nyei mienh, mv dauh gorngv joux, mv dauh gorngv joux, mv dauh saax yeiv joux. Mv baac Yesu daux gaux waac, ninh mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Cuotv liuz zoux hlo nyei Yiutai Mienh, aengx maaih Lomaa nyei baeng. Lomaa nyei baeng hnangv daaih nor gorngv, diev doqc naaiv bun mbuo muangx oc. 36, 37. Baeng yaac fih hnangv nyei huotv Yesu, aengx mingh fatv deix zorqv a'ngunc diuh sui cunv bun ninh yaac gorngv, Se gorngv meih za'gengh Yiutai Mienh nyei hungh nor, njoux meih ganh maah! Baeng yaac caux jienv gorngv, weic haaix diuc? Mbuo nyei zoux hlo wuov deix mienh zungv gorngv mi'aqv, mbuo ganh Yiutai Mienh mi'aqv, mbuo ganh nyei bieiv zeiv zungv gorngv mbuo naaic baeng naaic ninh caux mbuo benx win mi'aqv. Ninh aengx jaa nor maah. Meih gorngv mbuo ndaic yie aengx jaa joux aengx bun gauh hniev deix. Ninh mbuo zoux nyei sic mv daan mbuo naaiv. Yiem Matv^taai Sou yaac aengx gorngv taux gorngv, baeng hnangv naaic zoux Bilaatv zungx nyei baeng dorh Yesu bieqc zungx nyei dinc gu'nyuoz. Dongh naaiv hoc wuov guanh baeng yietc zungv ziouc mingh weih jienv ninh, weih jienv Yesu. Liuz ninh mbuo jaiv nqoi Yesu nyei lui-houx, aengx zorqv deix lui-ndaauv siqv tengx ninh buix jienv, yaac longc wuov njimv ciqv norm muoc fai benx ningv daaih bun ninh ndongx jienv m'nqorngv. Mv zeiz gorngv lorngx jienv gu'nguaaic hnangv. Ninh mbuo ciqv naaic njimv naaic ndau naaiv buoz-ndoqv ndaauv aqv. Kuing daaih liuz, yietv lorngx jienv mingh m'nqorngv liuz, ninh mbuo zorqv wuov zueih aqv, nqaux aqv, nqaux, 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 nqaux bun wuov njimv bieqc baav bieqc gu'nyuoz mbuo nyei m'nqorngv-korqv gu'nyuoz mi'aqv. Nziaamv liouc cuotv aqv. Zorqv njimv ciqv benx muoc benx ningv daaih bun ninh ndongx jienv nyei m'nqorngv, aengx zorqv luoqc diqc guaengv bun ninh nanv jienv ninh mbiaauc jieqv buoz liuz gueic njiec nza'hmien guatc doqc jatv ninh yaac gorngv, Yiutai Mienh nyei hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Benx คำเยาะเย้ย, mv zeiz za'gengh zien taaih ninh zoux hungh. Zorqv diuh biaav daaih bun ninh nanv jienv, hungh diex oix zuqc nanv jienv wuov biaav-mbiaac ngau ngau nyei wuov liuz yiem mbiaauc maengx. Yiutai Mienh nyei hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Eix yiem wuov nza'hmien baaix ninh. Baeng yaac a'hneiv njien-youh nyei yiem wuov mbaix buoqc zaangc taatv, jatv ninh, gorngv doqc ninh, zoux dongh wuov yietc gauh mbuo oix zoux gorngv mv duqv zoux, ih zanc zorqv duqv daaih ding jienv naaiv kuh zoux nor maah. Bilaatv dorh Yesu mingh bun ndau wuov ninh mbuo longc biaav mborqv liuz aeqv, mv deix baeng aengx longc nqimv ciqv norm muoc benx ningv daaih bun ninh ndongx jienv, aengx zorqv deix lui-ndaauv luoqc tengx ninh zuqv jienv, aengx mingh fatv deix gorngv, Yiutai Mienh nyei hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv, yaac mbaix ninh nyei hmien. Haaix dauh mbaix duqv mbuo hmien baeqc nyei fai? Mbuo laanh mienh yie gorngv yie mv ceng-hlo, yie naaic mienh gorngv haaix nyungc yietc duqv nyei duqv nyei, meih se daaih mbaix nyei hmien maah. Mbuo fu'jueiv ziangh hoc mienh patv yietc nzunc mbuo, mbuo daaih aengx zunc jienv mingh patv, mv maaih haaix dauh laengz nyiemc suei. Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ih zanc baeng mbaix ninh hmien. Mbuo mv zeiz zoux hungh, mbuo mv zeiz benx Tin-Hungh, mv baac se gorngv mbuo buangh nyungc sic mbuo diev duqv nyei. Mbuo mv dorngc ni. Mbuo gorngv yie yietc aax zuiz mv maaih, yie aax yaac mv duqv gorngv, yie yietc joux mv duqv gorngv ninh, mv baac ninh mbuo gorngv waac jaax hoic yie, ninh mbuo maaic zuiz bun yie nzengc. Yesu benx laanh mienh, haaix dauh โทรศัพท์ mbuo yie haiz nyei oc. Guon daic oc. Ih zanc normh caux laic nyei oc, m'zing mv nangc nziang hnangv, haiz nyei. Mbuo ตามสัญญา ga'nyiec nyei nor mbuo mv gorngv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, dongh baeng, zoux baeng nyei mienh yaac gorngv doqc Yesu, mbaix Yesu nyei hmien, tuiv wuom nzuih natv nyei hmien. Mbuo ganh nyei wuom nzuih naaic, meih mingh njorm batv maah. Fiev nzaangc njorm njorm, meih la'za'bouc hnangv naaiv, zueiz gorx daic haic naaiv. Wuom nzuih naaic mbuo ganh nyei zungv siouc mv duqv haih lov nyei. Se gorngv maaih mienh tuiv wuom nzuih hietv mbuo nyei, naetv mbuo nyei hmien aqv, meih mbuoqc duqv nyei, meih nyunc nyei. Mbuo mv dorngc niaa, mienh hnangv naaic zoux bun mbuo. Ziouv Yesu laengz, Yesu bun mienh mbaix ninh nyei hmien, tuiv wuom nzuih naetv ninh nyei hmien, zorqv njimv muoc ndongx jienv nqauz taux wuov njimv mapv bieqc gu'nyuoz, baqv taux gu'nyuoz ninh njimv dorng nzengc. Naaiv benx Yesu zuqc diev nyei jauv. Liuz wuov yiem ziepc nzaangc jaax ninh mbuo yiem naaic laetv jienv buo nyungc nzaangc, gorngv naaiv dauh se, naaiv dauh Yesu se benx Yiutai Mienh nyei hungh. Ninh mbuo naetv jienv Hipv^lu waac, Laatin waac, Gikc waac. Se gorngv hnangv mbuo yiem naaiv naaiv Janx-Taiv waac, Janx-Kaeqv waac, Yangh Yinh waac, fai Yietc Bun waac yaac duqv zuqc buo nyungc nzaangc. Hnangv nor ninh nyaiv duqv gauh go aqv. Mbuo naetv Janx-Taiv nzaangc hnangv nor, Meiv Guoqv mienh doqc mv cuotv aqv. Mbuo kungx naetv Yangh Yinh nzaangc, mbuo Janx-Taiv mienh doqc mv cuotv. Mbuo zuqc naetv ziex norm nzaangc bun lomh nzoih. Mbuo ganh zoux doqc mv gaux, oix zuqc aengx heuc mienh camv caux jienv mbuo zoux doqc mv dauh Yesu. Naaiv se mbuo mienh. Aengx maaih yietc dauh, aengx maaih yietc dauh zaqc baeng. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, 39, caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh zuiz-mienh maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Meih benx Giduc niaa, weic haaix diuc zuqc zorqv ding jienv naaic? Njoux meih ganh liemh liemh yie mbuo njoux. Ninh jangx taux mv norm seix nyei ziangh maengc, ninh jangx taux mv norm sin zaangc nyei ziangh maengc, jangx taux ih zanc oix tauv qiex, oix maaih maengc ziangh. Mv baac Ging-Sou gorngv 40, wuov dauh zuiz, mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih zuqc dingc zuiz daic weic mbuo se horpc nyei. Weic zuqc mbuo daaih baamz zuiz mienh, mbuo zuqc dingc zuiz naaiv se mv zeiz gorngv dorngc haic nyei sic. Mv baac naaiv dauh maiv zoux dorngc haaix nyungc. I dauh zuiz-mienh, maaih dauh zieqv duqv gorngv Yesu mv zeiz zuiz-mienh. Maaih dauh longc qaqv nyei aengx gorngv, Meih se njoux duqv meih ganh, njoux yie mbuo. Mv baac mv dauh gorngv, Se gorngv meih hnangv nor zoux bun cing meih mv gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc ninh naaic gaax wuov dauh, Meih mv gamh nziex Tin-Hungh. Mv hiuv gorngv mv dauh za'gengh benx zuiz-mienh naaiv, ih zanc buatc liuz Yesu ninh goiv hnyouv fai caqv-bouc mienh yuoqc jienv ninh zoux mv horpc nyei sic liuz ninh daaux nqaang daaih fai mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo mangc ninh gorngv nyei waac naaiv, ninh sienx gorngv Yesu benx Njoux Ziouv. Ninh sienx gorngv Yesu mv maaih zuiz, dongh ninh zuqc ding zuqc mienh mborqv zoux doqc naaic se laaix mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv mbuo zuqc dingc zuiz yiem naaiv zuqc ding daic naaic horpc nyei, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo gengh zoux dorngc ei leiz-latc horpc zuqc dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac mv dauh mv zoux dorngc. Liuz aengx yietc joux waac jienv haic nyei dongh mv dauh zuiz-mienh gorngv yiem 42, ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc tov jangx deix yie oc. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, se gorngv meih duqv caux, se gorngv ih hnoi meih, Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Mbuo jangx duqv daauh muonz Meih Jiem fin-saeng gorngv, yiem E^nden Huingx gu'nyuoz, haaix nyungc yaac maaih nzoih, zuangx haaix nyungc yaac nzueic, haaix nyungc nyim ndortv njiec ndau wuov nyungc ga'naaiv cuotv daaih gengh nzueic. Biouv yaac maaih kuv, biangh yaac nzueic, saeng-kuv yaac buangv nzengc. Mv dauh janx-zaqc nyei sienx fim dongh benx duqv njoux nyei sienx fim. Ninh zieqv duqv Yesu benx Njoux Ziouv liuz, ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh liuz, ninh ziouc mv guangc norm qangx, ninh ziouc gaanv tov Yesu jangx taux ninh oc. Jangx taux ninh oc. Aav lamh dangx qiex ninh ziouc se aengx caangv duqv ziangh maengc nyei jauv daaih. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, gorngv zien nyei, mv zeiz gorngv-baeqc, mv zeiz gorngv a'nziaauc, ih hnoi meih oix duqv caux yie mingh yiem orn-lorqc nyei huingx. Orn-lorqc huingx yiem tin deic douh mbuo buatc mi'aqv. Tin-Hungh zeix daaih nyei huingx. Yiem ndau waac Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou yaac duqv gorngv taux mv norm huingx. Maaih ndau waac ziangh maengc biouv, maaih biouv kuv yietc hnyangx cuotv 12 torngx, 12 nyungc biouv. Oix nyanc nyei. Maaih haaix dauh zorng maiv morng yietc hnyangx cuotv 12 torngx liuz, cuotv ih hnyangx cuotv maiv morng, deix hnyangx cuotv apple, da'nyeic hnyangx cuotv a'ngunc, da'faam hnyangx cuotv somv. Maaih nyei. Ging-Sou gorngv maaih nyei. Mv dauh janx-zaqc ninh goiv hnyouv, ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh, ninh laengz ninh nyiemc liuz aeqv, ninh tov Yesu korv-lienh ninh. Yesu gorngv, ninh duqv njoux aqv. Taux diex hnoi meih ziouc duqv mingh yiem nyei baengh orn nyei huingx. Yie naaic gaax mbuo yiem naaiv baamh gen kouv nyei fai mv kouv? Haaix dauh oix yiem baengh orn huingx? Mbuo kungx gorngv, aav, kouv haic, fu'jueiv faix, fu'jueiv muonc, zuov fu'jueiv hlo deix yie njien-youh aqv. Zuov fu'jueiv hlo deix nzunc ceux sic aengx gauh henv. Aav, zuov fu'jueiv maaih dangh jaa, nziex mbuo kuh yiem njien-youh aqv. Jueiv maaih ziangx jaa yaac daaih maaih mbuo nyei jauv, aav daaih maaih guaax fun. Jueiv yaac haih dorh yaac haih uix aqv. Zoux mingh zoux daaih liemh fu'jueiv uix, liemh guaax fun uix. Yie gorngv fu'jueiv doqc ziangx sou naaic yie njien-youh, mv baac gengh zien mv zeiz lorqc. Yie njien-youh naaic yie ih zanc njien-youh aqv. Weic zuqc mbuo maaih Yesu nyei maengc, sienx Yesu wuov zien maaih Yesu nyei maengc nyei mienh, ninh nyei maengc wuonv, ninh maengc maaih gorn-ndoqv laah gaeuv fangx อยู่ในพระคริสต์ จะมั่นคง ไม่เกี่ยวกับแวดล้อม. Se gorngv mbuo nyei da'dingc nzungh naaic njiec yiem Yesu gu'nyuoz nor, nziaaux daaih, mbiungc daaih yie mv gan, yie maaih nyei da'dingc nzungh nyei, yie kaux jienv wuonv nyei, weic zuqc nyei da'dingc nzungh ga'ndiev. Yie kaux wuov norm ga'naaiv la'beiv naaic benx wuonv nyei la'beiv, Ziouv Yesu benx nyei gorn-ndoqv. Mbuo mienh baaux 111 oc, nyiec nyei zienh yietc zungv benx seix-ziou, mv baac mbuo nyei ndoqv naaic gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu ni. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, ih hnyangx พยากรณ์อากาศ แห้งแล้ง jiex daaih mv hnyangx naaiv ninh mbuo gorngv hauv, hauv lueic, hauv jiex hnangv ga'naaiv, hauv lueic naaic ninh mbuo gorngv deic-bung haanz, fai oix maaih haaix nyungc dongh wuov ninh yaac gauh mv cuotv jiex nyei. Ih hnyangx gengh haaix dauh mbong yaac hauv nqaai nzengc, maaih deix nqoi biangh daaih gengh ziec daaih gengh mv maaih aqv. Liuz ih hnyangx mbuo buatc ziex nyungc. O, nzauh daaih, nziex aav dangh maaih hnaangx nyanc, aav dangh ndau hnangv nor, aav dangh cie hnangv nor, aav dangh mbuo nyei ndeic hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei mienh, nyei maengc yiem Ziouv nyei buoz-zaangc orn, Ziouv mv nqoi nzuih, mv maaih haaix dauh zorqv duqv nyei maengc mingh. Lungh ndiev เศรษฐกิจจะเป็นยังไง จะเปลี่ยนรัฐบาลกี่รัฐบาลก็แล้วแต่ nyei maengc mv zeiz yiem รัฐบาล nyei maengc yiem Tin-Hungh. เราไม่ต้องไปดูแวดล้อมจนกระทั่งลืมเหมือนเปโตร Bide yangh njiec wuom nyei ziangh hoc naaic ninh yangh jaav jaax gan Yesu mingh orqc. Yiem mingh dangh nziaaux, caa deix daaih nzuonx aqv. Mbuo haih mingh duqv taux dorngx se gorngv meih mv mangc jienv Ziouv Yesu. Weic zuqc baamh gen maaih ziex nyungc bun meih mangc, meih mv zuqc cuotv ga'nyiec mangc naaiv duqv camv daic camv zuangx mangc hingh zeiz nyei fai? Mangc norm gengh ziangx wuov nor aengx cuotv daaih mangc nor, mangc dangh njiec i buo buon zungv taux, o, aengx mangc nor, mangc nor. Baan mingh baan daaih za'gengh ih zanc mbuo nyei hnyouv naaic lunc mi'aqv. Mienh yie gorngv waac lauh naaic mbuo haiz maiv noic muangx. Aengx yie gorngv zien sic naaic haiz kouv gorx, njormh zingh nyuiz, wuov biauv dungx njiec dorn daaih yaac fai mv hiuv, ga'maeqc nqaai nzengc, dauv yaac mv hiuv, mbiauh yaac lopc nzengc, mbiauz-dorv ndortv nzengc yaac mv bei. Wuov hnoi yie heuc fu'jueiv mingh mangc dangh wuov ndeic-hlen ndeic-jieqv naaic buatc mbav maaih ndiev-nzeic bieqc ndeic nyei, mbuo duqv mingh mingh yaac mv hiuv. Mbuo mangc huaav ndeic-jieqv, mangc huaav ndeic-dauh, ndeic-hlen. M'dauh ong naaic ih hnoi yie mbuox ninh, mbuox duqv buo nzunc mi'aqv, heuc ninh mingh mangc dangh wuov maaih laanh norm dorngx wuov maaz cunx gau, waaic mi'aqv, dungx yaac nzun gau, dungx dorn kungx cuotv naaic hnangv, hitv deix nor mangc jienv ndortv ndiev mbaiv nzengc. Gorngv leiz gorngv duqv lauh kaav zanc ziangx yaac mv hiuv. Oix nzuonx aqv. Weic zuqc mbuo nyei maengc mv zeiz njiec yiem naaiv. Mbuo mangc mv dauh janx-zaqc. Mbuo yietv mangc naaiv Yesu daic nyei ziangh hoc maaih dauh janx-zaqc duqv njoux, duqv ziangh maengc mi'aqv. Se gorngv ih zanc mbuo mv sienx, mv baac taux ziangh hoc mbuo bueix jienv ndie-biauv fai mbuo bueix jienv biauv aav lamh taux ziangh hoc hnangv, mbuo jangx jienv oc, zipv Yesu bieqc daaih mv dungx piatv. Mv dungx piatv ziangh maengc nyei jauv. Ziangh maengc nyei jauv za'gengh jienv haic. Mbuo sienx Yesu mienh se gorngv sienx nzuih mbuo yaac mangc duqv cuotv nyei. Sienx za'gengh zien sienx mbuo mangc duqv cuotv nyei, weic zuqc ninh nyei maengc benx biouv cuotv daaih bun mbuo mangc. Mbuo haih doqc duqv cuotv ninh nyei maengc. Mienh mv haih doqc haaix nyungc, mienh oix zuqc doqc mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se mv zeiz gorngv kungx ginv ninh hnamv nyei mienh fai daux gaux weic ninh sai-gorx. Ninh aengx liemh zoux doqc ninh nyei mienh daux gaux. Yie naaic gaax mbuo, hnoi-hnoi zoux bun mbuo qiex jiez nyei mienh haaix dauh? Haaix dauh? Fu'jueiv, janx-daic mbing, mbing-dorn, gorngv yietc norm nquanh nquanh naaic, daaih gaatv ga'maaih naaic norm hnangv, jouh-jouh zoux mv cuotv nyungc. Fai nqemh m'jangc dorn njaaux lauh haic yaac mv muangx. Yie mbuo mbuo oc, m'jangc dorn mv mbuox mienh njaaux, mbuo mv dungx njaaux. Gorngv longx nyei. E^se^te Sou gorngv taux m'jangc dorn gunv ninh guai fai hngongx, Tin-Hungh bun ninh zoux bieiv, meih mbuo zuqc bun ninh zoux bieiv. Nzunc baav mbuo tiux jiex ndaangc lorh, mv baac dungx tiux, fongv jienv ninh mingh. Mbuo maaih noic goux mbuo nyei m'jangc dorn, oix zuqc gauh maaih noic goux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo sienx nyei saah? Mbuo Iu-Mienh sieqv dorn naaic, yie hiuv nyei mbuo jienh, zoux gong jienh, hnamv fu'jueiv, mbuo zorqv fu'jueiv hlorpv jienv naaiv mbuo jienv gu'kuotv, mbuo kungx youz haav bung hnangv. Hnangv nor nor mbuo ganh dorh. Mv baac se gorngv meih goux duqv gu'nguaaz die longx nor, gu'nguaaz die caux jienv meih dorh. Haaix nyungc ga'yaauc? Liuz dongh wuov mbuo zanc-zanc qiex jiez, ganh dauh yie mv hiuv, yie gorngv taux yie ganh. Yie caux mienh naaic yie mv butv qiex. Yie yaac caux mienh mv nzaeng jaax, mv baac yie caux nyei m'jangc dorn naaic yie butv qiex henv daaih. Ninh gorngv, meih naaic muonc ga'daic. Yie muonc haaix nyungc? Nyei maa mbuo zungv hemx jiex yie. Nyei nziaauc doic maiv dauh gorngv yietc joux yie. Ih zanc gox se hiuv gorngv yie muonc weic zuqc yie butv qiex henv, yie nyiemv zuqc mv haih dingh aqv. Zinh ndaangc nyei maa mingh hei nor, loz-hnoi mienh oix mingh hei nor, ninh mbuo zorqv mienh lui zuqv jienv oc. Liuz nor yie ziouc mangc aqv. Da'faanh ih hnoi yie buatc ninh zorqv lui guaan guaax jienv wuov gaengh nor, yie hiuv gorngv ih hnoi ninh oix mingh hei aqv. Yie mv mingh haaix ndau go loh. Zuov jienv. Cie yietv taux ninh yietv yapv cie dingh, yie tiux mingh nyau jienv ninh lui-siaam caux jienv ninh faaux cie mi'aqv. Da'faanh hnangv hnoi ninh bingx duqv yie mbuox ninh mingh, mingh mv mbuox yie nor, yie nyiemv. Nyiemv taux aav dangh ih zanc njiec kouv oix dingh hitv kuox yaac mv maaih i feix dingh. Nor mingh go dien nyiemv, nyiemv taux ninh nzuonx daaih, ninh maaiz jienv biouv nzuonx, maaiz jienv dangh nzuonx, yie yaac butv qiex mv nongc. Oix dingh gorngv lorqc, maiv i feix dingh. Nyei gux nduov ziangh hoc yie mv dingh aqv, mbuo nyiemv gauh kouv, oix bun ninh daaih nduov mbuo yaac, ninh mv nduov mienh nyuoqc hnangv nor, oix dingh naaic haih kouv gorx. Liuz aeqv, nongc jienv nqox yaac hnangv nor. Liuz nor mbuo yietv lauh deix nor, nongc jienv lauh mbuo ziouc hiuv aqv. Da'faanh mbuo ndongc haaix oix nyiemv oix dingh butv qiex mv gaengh gaux, mv baac da'faanh ninh daaih nduov naaiv gaanv guai aqv. Mv guai naaic dangh maiv i feix mienh nyuoqc. Liuz maaih deix naaic mbuo qiex jiez nor, mbuo gengh haih qiex jiez gorx haic. Mbuo dorh ninh daaih mangc, dorh ninh daaih njaaux hnangv mbuo njaaux fu'jueiv nor nyuoqc. Mbuo hnangv nor naaic mbuo njaaux mv duqv weic zuqc m'jangc dorn naaic Tin-Hungh mv bun ninh mbuo maaih hnangv mbuo sieqv dorn oc. Mbuo sieqv dorn mienh gorngv duqv nyei, ninh mbuo naaic mbuo gorngv mv duqv. Mv benx haaix nyungc, mbuo longc Ziouv nyei za'eix longc mbuo nyei maengc. Dongh wuov zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo mv buangv hnyouv, zoux bun mbuo haiz hnyouv mun, maaih deix ninh mbuo naaic haaix jangx caux ga'nyiec mienh gorngv waac nongx gorx caux mbuo naaic haaix jangx ninh mbuo mv nyaangc yaac aax nor nyuoqc. Maaih nduqc norm biouv hnangv, mienh taux ninh nyopv cunv mienh, ninh mbuo oix nyanc gorx daic ngorc gorx mv duqv nor, nzunc baav mbuo hnamv ninh hnamv mienh gauh camv hnamv yie. Gorngv mienh daaih nyei biauv mienh mangc mv buatc jauv, ninh dorh waac faah faah douz cunv bun mienh mi'aqv, mbuo zorqv donc deix ninh gorngv, zoux hnyouv ndongc naaic donc laeh siepv deix maah. Mbuo care ga'nyiec nyei mienh gauh camv mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei m'jangc dorn aqv. Mbuo gorngv คนกันเอง ไม่เป็นไร, mv baac maaih yietc dauh janx ninh gorngv คนกันเอง เกรงใจกันบ้าง. แล้ว naaiv m'jangc dorn camv nyei yie mbuox mbuo oc. M'sieqv dorn naaic mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc camv, ninh ngopv se ninh ngopv. Mbuo duqv ko lo njiec njiec nyei, mv njiec mbuo daaih sekv sekv zoux jienv mbuo mingh. Liuz aeqv, se gorngv meih zoux duqv bun meih nyei auv hiuv duqv gorngv meih hnamv ninh nor, ziangh hnoi ngorc ngorc zoux gong ninh zoux duqv nzengc. กำลังใจ. Meih caux ninh gorngv joux kuv waac naaic ninh duqv siec hnoi nyei qaqv daaih, meih hiuv nyei. เพราะว่า Ging-Sou gorngv sieqv dorn ต้องการความรัก nyei. ถ้า mbuo, สิ่งที่ mbuo butv qiex, สิ่งที่ mbuo nyiemv mbuo zoux naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nqox hnamv mbuo, mbuo longc qaqv nyei zoux. Liuz ninh yaac mv maaih noic daaih, ninh ziouc nqemh mbuo la'nyauv haic hnangv fu'jueiv nor. Diev hnyouv ngauh ngauh, zuqc diev hnyouv mienh mienv, butv nyungc qiex mv hiuv. Naaic yaac gorngv maaih hnyouv benx nyungc. Zoux hnyouv lorqc. Maaih hnyouv lorqc. Zoux hnyouv maiv? Meih zoux hnyouv naaic, zoux hnyouv meih mv hiuv, oix zuqc naaic yie nyei, yie fungc gorngv. Meih oix zuqc hiuv gorngv yie ต้องเดาใจ อ่านใจ yie ให้ได้ ว่า yie คิดยังไง. Meih ผิด yie ตั้งแต่เมื่อวาน naaiv, yie notv jienv naaiv 10 nyungc nor meih corc mv hiuv. Mv baac mbuo mv gorngv. ไม่ควรจะรู้ ไม่ต้องให้ yie บอก. อันนี้คือ m'sieqv dorn. Liuz nor hnangv naaic mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo kungx, mbuo daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo hnangv daaih daux gaux. Tin-Hungh aac, tov meih goiv yienc nyei m'jangc dorn, tov meih tengx ninh, bun ninh daaih zoux leiz-baaix, bun ninh jienh nyei, bun ninh caux yie gorngv waac nongx nyei, bun ninh maaih noic, bun ninh qiex dorh fu'jueiv. Lungh ndorm mv dungx jiez sin aanx, lungh muonz mv dungx buatc njormh hmuangx. Mbuo buatc njormh nor cuotv naaiv dork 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 dork, meih hnangv naaic haih njormh. กดไลค์ naaic mbui nyei, mbuo copv buoz-ndoqv nyei waac. Mbuo buatc nqa'haav, jiex jangx zeiz mv zeiz ndo ndo mingh, daaih haih dork, daaih haih dangv daaih. Meih guon jienv qiex gaax, yie guon nzengc mienh loz guon mv duqv. Naaiv hoc naaic daaih haiz maaih i norm gen oc, yietc daaih norm dorngx oc. Weic zuqc m'jangc dorn naaic buatc njormh hmuangx jiez sin aanx, zeiz mv zeiz? Hnangv naaic mbuo daux gaux naaic, mbuo qaqv daux gaux heuc Tin-Hungh wuotv mbuo nyei m'jangc dorn, wuotv mbuo nyei m'jangc dorn, ล้มมันให้ได้. Hnangv ninh ei duqv nyei waac ninh benx dauh kuv nqox aqv. Mv baac gengh zien mbuo daux gaux naaic mbuo hnangv daaih nor, mangc gaax Yesu daux gaux weic ninh, weic nyei mienh yietc zungv naaiv, caux Yesu gorngv waac nongx nyei. Haaix joux mun gorngv haaix joux, haaix joux mv benx gorngv haaix joux. Yesu weic ninh mbuo daux gaux weic zuqc Yesu ninh gorngv hnangv daaih gorngv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv ninh mbuo zoux haaix nyungc, mbuo nyei nqox zoux haaix nyungc ninh mbuo mv hiuv aqv, yie mbuox mbuo maah. Meih mv gorngv zaangc ninh mv hiuv. Ninh caux bouc mv dien gorngv joux waac yietv hnangv nor, mbuo mueic luqc mv luqc nyei zungv bingx jienv mingh nyiemv duqv buo hnoi ninh zungv mv bei yietc joux. Naaiv meih hnangv daaih mingh guaix ninh. Mbuo daux gaux, Ziouv aac, hnangv siou nzou-ziex mienh nor, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ziouv aac, ninh mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc. Tov meih tengx yie, bun yie haih benx yietc dauh dongh waac hnangv Ging-Sou gorngv nyei m'sieqv dorn nor, bun yie mangc ninh nyei dorngc naaic hnangv meih mangc nor. Mbuo โฟกัส nyei ziangh hoc, mbuo nongc แว่นขยาย nyei ziangh hoc, mv dungx mingh ขยาย lorz ceix, mingh lorz nzeiv, mingh lorz la'fapv. Mbuo jienh hnangv nor zoux nyei mienh, Ging-Sou gorngv mbuo yiem m'zing maaih haaix nyungc? Maaih haaix nyungc? Ndiangx-gaanx yietc nqanx domh domh hnyuotv naaiv mbuo hiuv nyei. Taux mbuo mingh cien mienh nyei dorngc, cien mienh nyei mv benx nyei jauv nor, bun cing gorngv yie ganh nor, yie ganh naaic mv zeiz la'fapv. Mienh nyei la'fapv naaic baan duqv cuotv mv nyei naaic. Hnangv daaih baan duqv cuotv aqv. Yietc nqanx domh hnyuotv aqv, yiem jienv naaic aqv. Hnangv naaic, mbuo zuqc mangc mbuo nyei m'jangc dorn benx dauh zuiz-mienh, ninh mv hiuv haaix nyungc. Tov Tin-Hungh korv-lienh ninh. Tov Tin-Hungh bun yie benx dang, bun yie benx nzauv, bun yie haih zoux kuv auv, haih zoux kuv maa. Se gorngv mbuo yietv ngopv liuz nqox, nqox mv ei nor, mbuo mingh ngopv fu'jueiv. Zuqc nor fu'jueiv hnangv naaiv nor, yietv taux biauv, ziangh hnoi ziangh hnoi nyei mingh saau wuov laangz, mv zuqc naaiv mv zuqc mbiex saah. Mbuo daaih yietc cingx gorngv mv zuqc zoux aqv orqc, yie zoux hnangv yie daic mingh nor mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo qiex jiez daaih haaix nyungc waac mbuo haih gorngv. Fu'jueiv tiux tiux wuov laangz hiuv sie tiux nzuonx biauv, yietv cuotv zaux bieqc gaengh mbaeqc, aa maa nyei waac mingh ndaangc mi'aqv. Aa dangh ninh doic yiem nor gaengh ndaangc zuov jienv nor, ninh mv nyanc hnaangx duqv nyei, ninh tiux cuotv mi'aqv. Fu'jueiv bieqc gaengh cuotv gaengh. Fu'jueiv mingh liuz dieh hnoi nqox aengx bieqc gaengh cuotv gaengh. Haaix dauh yaac mv oix daaih mbuo nyei biauv weic zuqc mv dauh auv mv maaih hnyouv, mv maaih Yesu nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih Yesu nyei hnyouv. Mienh zoux haaix nyungc maiv horpc dorngc Ging-Sou, dorngc Tin-Hungh mv benx nyungc, ninh mbuo mv zeiz zoux leiz-baaix mienh. Ninh mbuo mv zeiz fin-saeng, ninh mbuo mv zeiz sieqv dorn bieiv, ninh mbuo mv zeiz กรรมการสตรี. Yie zoux ziangh hoc mv dungx hnamv gorngv, ih hnoi yie ndamv zaanv wuom naanc bun meih hopv mi'aqv, hitv deix meih zueiz ndamv zaanv bun yie. M'jangc dorn ninh mv haih. Meih oix nor daaih gorngv mbuox ninh, meih gorngv aac, tov zaanv wuom oc, yie haiz mv nangc mbienc niaa. Ninh mbuo gorngv nyorng nyorng zoux lorqc, mbuo mbuo maah. Yie haaix zanc bouc wuom bun meih? Yie jangx nqaai gorx daic nzunc mv bouc yietc gaeqv bun yie laeh. Mbuo mienh gorngv waac ciouv naaic norm diuh mienh nzuonx daaih oix zuqc gorngv waac suonc nyei mbuox mbuo. M'sieqv dorn, mbuo nyei nzuih meix oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih mueiz-dorngh yiem jienv mbuo nyei mbietc, yiem jienv mbuo nyei nzuih, weic bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Yie gorngv nor mangc jienv dangh yie hietc norm nduoh norm yie mv dingh ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic nor mbuo daux gaux oc. Daux gaux da'yietv nyungc jangx taux Tin-Hungh cing-nzengc, da'nyeic nyungc jangx taux yie maaih haaix nyungc horpc, oix zuqc naaic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo naaic mienh nor, mbuo haiz mbuo mv dorngc. Yie ganh hnamv yie, yie mv maaih haaix nyungc dorngc. Yie haaix zanc funx gorngv dorngc naaic kungx nyei nqox dorngc hnangv, yie naaic mv dorngc, yie naaic nongx jiex wuov dauh aqv. Mv baac yie naaic Singx Lingh, Singx Lingh gorngv, norm dorngx meih zoux daaih mv horpc, norm dorngx zoux daaih mv horpc. Tov Singx Lingh nyei hnyouv dongh maaih nziaamv haih dongz nyei mba'nziu wuov nyungc hnyouv, bun mbuo, mbuo haih maaih hnyouv korv-lienh mbuo nyei nqox, mbuo mv korv-lienh maiv maaih haaix dauh korv-lienh, mbuo mv hnamv maiv maaih haaix dauh hnamv. Ninh zoux nyei sic hnangv nzang nziepv nor, mienh mv bieqc hnyouv, mienh gorngv doqc, meih oix zuqc hiuv duqv meih nqox benx haaix setv mienh. Oix zoux kuv naamh, Ziouv nyei kuv naamh nyouz, meih oix zuqc yiem biauv haih zoux naaiv dauh kuv m'sieqv dorn. Orqc, naaiv se ของแถม diqv dien hnangv lorqc. Yie gorngv mingh gau dauh naaiv dangh yie cuotv ganh nyungc jauv. Mbuo daux gaux orqc, hnangv naaic. Daux gaux weic mbuo ganh oc, mv duqv gaengh weic mbuo nyei m'jangc dorn. Daux gaux weic mbuo ganh. Haaix norm dorngx maiv horpc, mbuo zuqc goiv, goiv nzuonx daaih lorz Ziouv, mv zeiz la'guaih goiv goiv wuov norm dorngx, mv maaih dorngx mingh. Mbuo zuqc maaih เป้าหมาย fai maaih mouz deic, yie goiv mingh haaix, yie oix benx haaix nyungc m'sieqv dorn, yie oix benx haaix nyungc maac, yie oix benx haaix nyungc gux nyei gu'nguaaz-fun buatc nyei maengc naaic benx haaix nyungc mienh. Nyei fu'jueiv, nyei dorn-jueiv, nyei nyaam, nyei weiv buatc yie benx haaix nyungc mienh, nyei baeqv nyei juoh buatc yie benx haaix nyungc mienh. Mbuo daux gaux weic mbuo ganh aqv. Tov Tin-Hungh, tov Yesu nyei nziaamv saax nzengc mbuo liuz bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, tov meih bun nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv, maaih ziex nyungc yie mbuo mangc mv buatc weic zuqc yie mbuo jienh dangh muoz-ziux mangc mienh, mv baac yie mbuo ganh nyei zuiz yie mbuo mv buatc. Hnangv naaic nor, zoux bun yie mbuo nyei maengc sueih jienv njiec, zoux bun yie mbuo gan meih Ziouv, mv baac yie mbuo haiz kouv haic weic zuqc yie mbuo haiz mingh mv taux haaix, weic zuqc yie mbuo bangc yie mbuo ganh domh qaqv, yie mbuo bangc yie mbuo ganh nyei banh zeic, yaac bangc yie mbuo ganh nyei cong-mengh. Hnangv naaic yie mbuo zoux dangh yie mbuo lueic, zoux dangh yie mbuo kouv, zoux dangh yie mbuo mv maaih noic, noic nzengc mingh yie mbuo ziouc haiz la'faanv zoux. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo yiem wuic duqv muangx nyei Ging-Sou za'gengh haih tengx duqv zuqc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov meih ganh tengx jienv yie mbuo. Liuz mbuo daux gaux weic mbuo nyei biauv zong mienh aqv, mbuo nyei m'jangc dorn yiem naaic daux gaux weic m'jangc dorn, mv yiem naaic mbuo daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn-mbuangz, mbuo nyei guaax-fun guaax-faqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei fu'jueiv haih gan Tin-Hungh nyei jauv, mv dungx za'heix fu'jueiv gan Tin-Hungh nyei jauv liuz lorz mv duqv nyanc. Njien-youh mv zeiz yiem lorz duqv nyanc, duqv nyanc Tin-Hungh uix mbuo, mbuo mv zuqc ngorc. Mbuo daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei biauv zong mienh ndaangc hnangv naaic mbuo cuotv qiex. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx yie mbuo meih nyei mienh. Jangx taux fu'jueiv, mv gunv ninh mbuo zuqc cuotv yiem janx nyei dorngx mingh doqc sou, mingh zoux gong, fai ninh mbuo ganh maaih deix maaih jaa, mv baac tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh dorh ninh mbuo nyei jauv bun ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo za'gengh haih gan jienv meih Ziouv mingh, liuz bun ninh mbuo mv la'kuqv haih lorz zien-zien nyei maengc, liuz bun ninh mbuo za'gengh haih maaih wuonv nyei dorngx. Tov meih tengx ninh mbuo, Ziouv aac. Tov meih korv-lienh tengx jienv bun ninh mbuo haih zoux nyungc-nyungc horpc nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv, dongh hnamv yaac korv-lienh yaac haih guangc mienh nyei zuiz nyei wuov diuc hnyouv. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, laengz zingh meih. Liuz mbuo aengx jangx taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo nyei gorx, mbuo nyei dorc fai nziex fai mbuo nyei youz, mbuo nyei domh nauz, mbuo nyei domh miangh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei ong-buoc maa-buoc, mbuo nyei mbuangz, mbuo nyei cien-ceqv, dongh mbuo haiz maaih ziex diuc mbuo mv oix ninh mbuo fai maaih ziex diuc ninh mbuo yaac mv oix mbuo nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo caeqv nqoi mv kang njongc, mv peng njongc naaiv mborqv mbaang mingh weic bun mbuo haih benx kuv doic wuov nyungc mbuo. Weic deix jauv daux gaux, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo nyei muoz-doic maaih ziex dauh mv gaengh sienx Ziouv, maaih ziex dauh mv gaengh beiv duqv meih, yaac ninh mbuo gengh mv gaengh buatc zien sic. Tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, tov meih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc zien leiz, mangc duqv buatc zien jauv. Tov meih ganh korv-lienh tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux, yaac bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc meih nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih, dor-ziec meih nyei en. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, yaac koi yie mbuo ganh m'zing, bun yie mbuo buatc taux yie mbuo ganh nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux mv horpc Ziouv, zoux mv horpc mienh muoz-doic, yaac zoux mv horpc yie mbuo nyei hmuangv doic wuov deix. Tov meih tengx yie mbuo maeqv nqoi dongh mv horpc nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih. Mbuo aengx daux gaux, se gorngv mbuo nyei jiu-baang mbuo maaih fin-saeng, mbuo daux gaux weic mbuo fin-saeng. Maaih deix auv hnamv Tin-Hungh, maaih deix auv laanh gong yaac maaih. Hnangv naaic mbuo daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng nyei, yiem jiu-baang nyei, caux jienv mbuo gunv gong mienh, mbuo nyei ziex sic mienh yiem wuov jiu-baang zoux jiu-baang nyei gong, tov Tin-Hungh dorh mv deix mienh orqc. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh. Ziouv, yie mbuo jangx taux naaiv wuic maaih zoux gong nyei mienh, gunv sieqv dorn, gunv ninh mbuo zoux ziex nyungc gong nyei mienh, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, ceix ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Tin-Hungh ganh dorh yaac tengx jienv, bun ninh mbuo hnamv nyei jauv haih zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo mangc jienv Ziouv zoux, mv zeiz mangc yie mbuo mengh dauh zoux. Tov Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv ganh ceix en yaac ceix fuqv ninh mbuo zoux nyei gong-buonc, bun ninh mbuo haih duqv siou ninh mbuo zuangx nyei yietc zungv gaengh zuangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Dor-ziec meih. Laengz zingh meih. Nqa'haav laai mbuo daux gaux weic mbuo nyei guoqv zaangc, mv gunv Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Janx-Laauv Guoqv, yietc zungv hungh jaa yiem Ziouv daaih. Mbuo daux gaux weic mbuo nyei guoqv jaa, yaac daux gaux weic haaix norm jiu-baang fai haaix norm guoqv dongh wuov hungh jaa mv bun mbuo duqv bungx nqoi nyei zaangc Ziouv wuov, mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx, weic zuqc Tin-Hungh se gunv jienv nyungc-nyungc. Tov Tin-Hungh jangx taux yie mbuo Janx-Taiv deic-bung, yie mbuo se mv zuqc maaih hungh jaa hoic yie mbuo, mv baac yie mbuo ganh lueic, yie mbuo ganh namx, zoux bun yie mbuo leih meih Ziouv Tin-Hungh go. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, bun yie mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz meih, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv ziangh maengc za'gengh gauh longc jienv jiex. Mv gunv hungh jaa hnangv haaix nor gunv, mv baac yie mbuo oix zuqc gan meih. Tov Tin-Hungh dorh yaac jangx taux Jiex Zei Guoqv nyei, dongh ninh mbuo hungh jaa haih hoic ninh mbuo, mv duqv bungx nqoi nyei jauv. Tov meih korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei maengc haih hlo daaih. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv, weic zuqc meih Ziouv Tin-Hungh gorngv, ndau wuov hungh jaa yietc zungv jien fouv meih Ziouv Tin-Hungh ganh orn daaih, meih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo gunv Meiv Guoqv nyei yaac duqv benx bungx nqoi nyei guoqv. Ziouv aac, bungx nqoi jiex ndaangc zoux bun mienh mv taaih Ziouv yaac zorqv Ziouv nyei waac cuotv, naaiv se baamz Tin-Hungh yaac Tin-Hungh mv haih ceix fuqv. Tov Tin-Hungh korv-lienh yaac jangx taux Janx-Laauv deic-bung maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo zuqc bingx jienv janx-fouv zoux leiz-baaix lorz haaix. Tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv, yie mbuo dor-ziec laengz zingh Ziouv oc. Dor-ziec meih. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, dongh meih hnamv yie mbuo yaac korv-lienh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv bun Ziouv Yesu zoux nyei jauv haih benx kuv nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc daux gaux weic yie mbuo win-wangv. Haaix zanc yie mbuo buatc ninh mbuo zoux dorngc, yie mbuo ziouc hiuv gorngv ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh bun yie mbuo haih hiuv nyei mienh, haih hlo nyei mienh, bun yie mbuo zaangc Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gan Ziouv nyei mienh haih zoux duqv horpc meih nyei za'eix. Mv dungx mangc mienh nyei dorngc, yie mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv yie mbuo dorngc haaix norm dorngx, yie mbuo zorc wuov norm dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yietc nzunc hnyouv weic zipv ziangh maengc. Aengx jiex mingh yie mbuo zuqc hnoi-hnoi goiv hnyouv dongh yie mbuo hnamv horpc nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo yaac zorqv yietc zungv mienh muoz-doic nyei maengc jiu bun meih. Tov meih ganh dorh liuz yienx ninh mbuo nyei jauv, dorh ninh mbuo nyei zoux nyei gong caux jienv nzuonx mingh caux hmuangv doic lo haaix. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv. Yie mbuo laengz zingh meih. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih deix mienh naaic gaax Fi^lipv^bin maaih mienh nyei fai? Fi^lipv^bin maaih mienh oc. Maaih faan waac zaamc liuz aeqv, fungx waac bieqc mingh hnangv. Weic zuqc yie haiz mienh naaic lauh naaiv, yie mv duqv gorngv taux naaiv. Naaiv Fi^lipv^bin Guoqv, Fi^lipv^bin maiv maaih mienh. Liuz nor laengz zingh oc, hnangv naaic Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Dor-ziec Tin-Hungh oc. Dor-ziec, daux gongh. Ninh gorngv duqv kuh muangx nyei oc. Ninh gorngv mbuo nziouv nyei. Naaiv mbuo janx waac heuc ເຝົ້າດ່ຽວ ເຝົ້າກຸ່ມ naaic, mbuo nyei mienh waac lungh ndorm zanc naaic mbuo heuc haaix nyungc aqv? Hnangv naaiv mbuo zoux leiz-baaix lungh ndorm zanc naaiv oc, yaauc nyei mbuo jiez sin. Mbuo ganh lengc jeiv daux gaux fai mbuo aengx juangc jienv daux gaux? Maaih nyei, meih yietc gau wuov, meih ganh haiz ga'qiex mv fiu yaac aav, mv baac meih zuov jienv haaix zanc ninh daaih maanc daaih caux meih, meih nyei fu'jueiv yaac baac, meih ngorn ninh nor, meih zuov gau ninh daaih tov zuiz meih nyei fai, fai meih ganh dingx laaih eng aqv? Nzunc-nzunc se gorngv hnangv naaic, nyei fu'jueiv naaic ninh mv daaih tov zuiz lorqc, mv baac ninh oix zuqc zoux longx. Orv, ninh ganh haih zoux longx orv. Meih ganh hnamv fai ninh, nzunc baav yie haih qiex jiez nor, yie ziouc haiz la'faanh caux ninh gorngv waac yie sekv-sekv nyei. Ninh naaic yie maiv dau. Dangh ninh hiuv aqv, gorngv naaic ninh, ninh ziouc aqv maah nor, ninh daaih qam meih saax a'jun aac. Nzunc baav ninh hnangv naaic zoux. Dor-ziec Tin-Hungh meih maaih hnangv naaic, ninh longc ninh zeiz maah. Tov nyaanh. Ninh maaih bun naaic maaih guangc ninh nyei zuiz. Gorngv maaih mv bun naaic maaih patv ninh nyei saax. Hnangv naaic nor, dorn naaic nor benx fu'jueiv nor yaauc nyei, gorngv m'jangc dorn nyei nor, ih jangx duqv gorngv zinh ndaangc mbuo faix nyei nor, mbuo puppy love wuov deix norm ziangh hoc oc, lauh haic loh. Nor maaih nyei nor, mbuo ganh haiz, mbuo haiz mv buangv hnyouv ninh nor, mbuo zuov ninh daaih gorngv joux waac mv baac ninh daaih zoux daaih mv hnangv, mv hiuv gorngv ninh zoux hnyouv dorngc nor, mbuo ganh ga'dingh za'naaic longx nyei, la'kuqv nyei. Dor-ziec Tin-Hungh, Tin-Hungh maaih bun norm hnyouv mbuo haih la'kuqv ninh nyei zuiz nor, mbuo za'naaic longx nyei. Hnangv naaic oc, dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziangh fin-saeng yaac duqv gorngv taux oc, mbuo nyei lungh ndiev gorngv taux hauv lueiz maaih ziex nyungc sic cuotv nor, ih zanc mbuo yaac gengh buatc maaih sic cuotv camv nyei. Norm baav dorngx yaac gengh maaih faanv nyei. Mv baac maaih nyei yongc yie mbuo Janx-Taiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv hnangv deix wuov mangc maengc nyei mienh wuov oc, ninh mbuo gorngv ih hnyangx nor lungh haanz oc, mv baac mbiungc camv jiex oc. Naaiv se bun mbuo sienx mv duqv. Sienx mv duqv. Naaiv mbuo sienx mv duqv wuov mangc maengc nyei mienh oc. Mbuo, naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh aengx gorngv taux maaih yietc nyungc oc, gorngv taux guoqv zaangc waaic nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo maiv haih mingh bangc kaux hungh jaa. Mbuo buatc ninh mbuo maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv haaix nor hemx hungh jaa. Mv norm hungh jaa nyei dongh genv daaih mv benx nor, qaqv hemx, qaqv hemx oc. Mv baac yietc zungv dongh fin-saeng gorngv taux se mbuo mv haih mingh bangc kaux hungh jaa. Mbuo kaux Tin-Hungh oc, weic zuqc se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih, maaih haaix dauh zorqv duqv mbuo nyei maengc. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac oix zuqc muangx norm dorngx nyei hungh jaa hnangv naaic oc. Wuov ndau wuov gorngv deix mbuox gorngv, yie yiem wuov, yie caux janx zoux gong nor, mbuo oix daux gaux weic hungh jaa naaic, ninh mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc daux gaux. Aengx gorngv taux maaih yietc joux oc, yie naaic meih oc, คนกันเอง ไม่เป็นไร คนกันเองไม่เป็นไร Naaic mbuo ganh, mbuo ganh biauv mienh hnangv nor, biauv zong hnangv nor, mv benx hnyungv lorqc. Zuov dangh maah, yie mingh wuov ndaangc ndaangc zoux ndaangc zoux longx ndaangc. Maaih dauh fin-saeng, maaih dauh ninh gorngv oc, คนกันเอง ต้องเกรงใจ Ni, mbuo ganh naaic mv baac mbuo daaih oix zuqc hnangv nor. Meih heuc yie gorngv mienh waac naaic aqc nyei lorqc, mbuo tengx yie gaax. เกรงใจ cau fim, guaax hnyouv fai? Guaax hnyouv, guaax hnyouv, guaax hnyouv fai cau fim. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic se mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor njiec taux baamh gen, Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic div mbuo oc. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc goiv hnyouv oc. Mbuo maiv maaih dauh gorngv mv qiemx zuqc oc. Hnangv naaic bun mbuo oix zuqc hnangv i dauh janx-zaqc mv baac hnangv dongh wuov, dongh wuov dauh, dongh wuov Yesu gorngv zipv ninh wuov. Mv benx hnyungv oc. Gorngv dauh baav gorngv, Yie mbuo sienx daaih lauh haic aqv. Wuov dauh kuh jangx sienx hnangv yaac duqv zipv nyei aqv. Dauh baav naaic mbuo maaih mbuo muoz-doic, dauh baav gorngv ninh mbuo ba'laqc daanh Tin-Hungh haic nor, mbuo daux gaux weic naaic, zungv mv bun daux gaux weic naaic, mv dungx hnangv naaic zoux, mbuo gunv daux gaux weic dangh ninh baac duqv zipv aqv. Hnangv naaic oc. Taux norm ziangh hoc, laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc jiex camv nor, aav dangh ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo oix muangx mbuo. Norm ziangh hoc mv zeiz buangh sic oc, mv zeiz buangh sic loh, mbuo zungv taux ziangh hoc nyanc. Ok. สวนสิริ 117 nor, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei charger. Ok. Aav dorh nyei, aav dangh aengx. Hnangv naaic nor mbuo gorngv taux ih ndorm mbuo nyanc hnaangx fai mbuo corc zoux gong? Mv zuqc zoux haac. Nyanc hnaangx. Hnangv naaic aav dangh mbuo nyanc liuz hnaangx oc, ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dongh mbuo, ninh mbuo bun nqoi mbuo yietc setv yietc setv nyei dongh mbuo mingh mbenc daaih wuov oc, mbuo oix zoux haaix nyungc wuov oc. Hnangv naaic ninh mbuo bun ziangh hoc za'gengh zoqc gau 5 นาที naaic, mbuo nyei mienh ndongc naaic camv zungv cuotv, cuotv zungv gaengh nzengc aqv, ziangh hoc nzengc aqv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor ih zanc naaiv hitv deix dangh bun mbuo zorqv oc, bun mbuo nyei bieiv wuov daaih cuotv daaih zorqv, zorqv liuz mangc gaax haaix dauh duqv haaix norm, haaix dauh zoux ndaangc, haaix dauh nqa'haav nyungc oc. Hnangv naaic, naaiv se dangh ih zanc aav dangh bun mbuo zorqv, zorqv liuz dangh mbuo nyanc liuz hnaangx oc. Hnangv naaic, hnamv daaih mbuo oix zuqc aengx longc dien mbuo nyei, mv zeiz longc ziangh hoc hnangv nor, gauh siepv deix aqv. Yietv haiz nzung mbuo yiem naaiv naaic bun cing gorngv gaanv deix bieqc, gaanv deix bieqc oc, mv dungx bun mbuo qaqv heuc gorx jangx nqaai nzengc wuov nyungc wuov. Dauh dauh oc, meih yiem naaiv yie yaac buatc yiem, mv dauh yiem naaiv, mv dauh yaac buatc yiem naaiv nyei, mv buatc bieqc hnangv naaic aqv. Da'faanh meih mbuo buatc yie mbuo i dauh daaih naaiv nor, mbuo daaih oix zuqc daaih aqv. Gorngv mbuo hnamv yie mbuo, mbuo yietv haiz nzung mbuo naaic mbuo gunv daaih aqv oc. Mbuo da'faanh zoux ziangx mbuo nyei nyanc bangc hnaangx ndaangc wuov deix, hnangv naaic haaix dauh nyanc bangc hnaangx ndaangc zuqc bieqc ndaangc aqv oc. Wuov mbuo nyei mienh camv mbuo nyei wuov, ninh nyei zorqv hnaangx, donc deix oc, donc deix hnangv naaic se bun yaac bieqc hnyouv nyei, mv baac dongh zueiz jouv hnangv gorngv waac wuov deix wuov oc. Hnangv naaic, se gorngv fu'jueiv nor nziex haih zorqv biauv fim fitv. Dangh mbuo oix zuqc zorqv biauv fim fitv ninh mbuo, mborqv ninh mbuo gu'guotv. Gorngv ziangx oc, hnangv naaic se tov mbuo dangh mbuo daux gaux nyanc hnaangx oc. Hnangv naaic ih hnoi mv bun mbuo zoux gong aqv. Mbuo ziangh horngh nyei, buatc liuz ziangh horngh nyei mv zoux gong. Hnangv naaiv, hnangv naaiv. Norm battery. Ndo wuov, yie mbuo dienx taaih maaih deix sou oix bun dauh dauh mienh dorh jienv nzuonx, baeqc baeqc bun hnangv lorqc. Liuz nor, aav dangh yie mbuo maengx gaengh ndaangc ndo wuov maaih mienh bun yietc laanh yietc buonv zipv. Se gorngv haaix dauh eix duqv longc nor zorqv oc, zorqv dorh jienv nzuonx. Mbuo ziouc mbuo bun norm ziangh hoc hiuv duqv gorngv dangh yie mbuo yaac laaih bun yietc buonv hnangv gaengh ndaangc. Se gorngv mbuo cuotv hnangv norm gaengh ndaangc nor duqv, cuotv norm gaengh ndaangc nor daaih mv duqv mv bei. Zuqc cuotv hnangv naaiv gaengh ndaangc oc. Laengz zingh camv. Benx, gorngv maah, laaix gorngv maah. Naaiv se benx David Dale oc, fin-saeng ninh yiem huaav Janx-Lauv deic-bung ninh zoux mv buonv gorngv taux Tin-Hungh caux mienh liuz ninh njaaux liepc buonv nyei gorn-ndoqv yiem jiez gorn taux setv mueiz oc, Ging-Sou ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh. Hnangv nor ninh yaac nqa'haav ninh maaih wuov CD, Guei Liemh fin-saeng doqc jienv. Hnangv nor naaiv se gorngv dongh meih mbuo horpc zuqc oix hoqc hiuv mienh waac, mv zeiz siang-nzaangc, siang-Lomaa nzaangc wuov deix nor, mbuo oix zuqc gaav deix hoqc hiuv weic zuqc se gorngv mbuo daaih naaiv caux Janx-Zei deic-bung nyei mienh muoz caux Meiv Guoqv nyei mienh muoz jiu tong nor, mbuo oix zuqc hoqc wuov huaav bung nzaangc wuov nyungc. Se doqc gaax Janx-Taiv mienh doqc gaax huaav bung. Goiv hnyouv. Janx-Taiv mienh hnangv oc. Yietc i buo. Goiv hnyouv lorz Ziouv. Mv dungx mangc mv bung oc, mangc huaav bung. Liuz doqc daaih wuov, Janx-Taiv mienh doqc oc, Taiv mienh. Ging-Sou waac yietc i buo. Bun sai Taiv mienh souv jiez sin gaax, Taiv mienh haaix dauh mbuo mangc hiuv. Janx-Taiv nyei mienh oc, Janx-Taiv nyei mienh, Taiv-Guoqv nyei mienh. Oix. อาจารย์ Mann maiv duqv doqc aqv. Oix zuqc maeqv meih mbuo. Janx-Taiv mienh naaiv liuz aqv. Yie benx Janx-Taiv mienh aqv. Oix zuqc maeqv meih mbuo nyei beqv. Ok, hnangv naaiv laengz zingh aqv, duqv zueiz njiec duqv. Eix leiz bun cing gorngv meih mbuo mv haih yietc deix Lomaa siang-nzaangc. Hnangv nor meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc, goiv hnyouv daaih lorz siang-nzaangc. Dauh dauh cuotv mingh zorqv buonv, maaih zorqv buonv nzuonx mingh hoqc liuz maaih CD bungx muangx jienv liuz gan jienv naaic mingh. Liuz Janx-Zei nyei mienh muoz, Laauv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo haih oix dorh nzuonx mingh bun mienh muoz nor, zorqv jienv nzuonx oc. Weic zuqc mv deix sou mbuo siou yiem wuov ndiev dienx taaih siou duqv 10 hnyangx aqv. Hnangv naaic nor dorh nzuonx mingh hoqc oc, nor laengz zingh oc. Aengx maaih yietc nyungc oc. Hnamv hoqc naaiv yie mv hitv mbuo corc zuqc ndiux jienv, ndiux mbuo mv duqv longc hnaangx, longc aanx hnaangx nyanc. Hnangv naaic mbuo haaix dauh la'kuqv guangc haaix nor, oix zuqc lorz buatc daaih hitv deix lungh aanx mbuo nyanc, ndaangc nyanc hnaangx mbuo yiem naaiv cuotv wuov orqc, ninh mbuo maaih ga'naaiv hietv jienv huaav liuz mbuo zuqc tutv daaih dapv jienv wuov naaiv dieh hnyangx mbuo aengx longc oc. Mbuo aengx hnyangx longc orqc. Hnangv naaic mbuo mv guangc oc, mv bun mbuo dorh nzuonx, yaac mv bun mbuo dorh nzuonx. Liuz hietv jienv wuov yie mbuo liouh jienv mangc jangx mbuo orqc. Ninh mbuo oix dorh nzuonx mingh benx ที่ระลึก dorh mingh bun ninh mbuo nyei m'jangc dorn mangc. Mv bun aqv. Maaiz duqv nyei? Maaiz duqv nyei? Mv duqv lorqc. 1000. Mv maaic. 2000. 2000 naaiv maaic. Ni mangc gaax maah, mienh naaic gengh nyaanh yaac maaiz duqv nyei aqv. Hnangv naaic mbuo mv guangc ziangh hoc orqc, weic zuqc wuov ziangh hoc jiex ninh mbuo hnyouv sie ga'sie mbiornc mbiornc nyei mv hitv naaiv. Hnangv naaic mbuo jiez sin mbuo daux gaux orqc. Meih dorh daux gaux aqv. Daux gaux weic nyanc hnaangx. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh ceng meih, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv nyei en, dongh Ziouv bun nyungc-nyungc yie mbuo longx haic. Ziouv Tin-Hungh aac, meih nyei waac yaac hnoi-hnoi siang, yaac aengx bun yie mbuo ih ndorm yaac aengx duqv nyanc lingh wuonh nyei hnaangx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ceng meih ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo aengx oix dingh njiec yaac bun nzaanx, aengx tov Tin-Hungh ganh gunv goux. Mv baac dangh ninh mbuo nyanc hnaangx, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux dongh ninh mbuo zoux maaih buonc maaih hnyouv mbenc nyanc hopv nyei wuov deix, dauh dauh duqv zipv meih Ziouv nyei en, duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Yie mbuo laengz zingh ceng meih. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv, dongh yie mbuo nyanc nyei, tov Ziouv Yesu nyei bu nziaamv saax nzengc dongh zouh benx baengc nyei yietc zungv. Ziouv aac, bun yie mbuo nyanc nyei haih buv yie mbuo nyei sin zaangc. Yie mbuo laengz zingh ceng meih, yaac tov Ziouv aengx jangx taux dongh ninh mbuo ngorc nqaatv wuov deix oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo cuotv oc, oix longc sou yangh wuov bung mingh. Duqv sou aqv, yangh mv bung mv maaih oc.